Što veliš? Mnogo nije ubo sostrinati ovdje, a? Pusto ubo, tuko, što će preš? Dostani, stari sme. Kuku za nas, dostani. Malo kućarče tamo. Dvorče to. Ubo sredeno, ko kukulagu imam napravljeno. Go striža sekoj den. Aj sad, napiši nešto. Kasni. Od dojde ti u Amerika, samo pije. A glada mi je topan. Strina ti ostana vokićino to. Ja nema. Će da praje ručok. A ubo gotvi. Mnogo ubav graf praje. Su crvena piperka. Muklaj, kromit. Ko će mi tek ni za blato? Mi grej ubo od ušata. Si se vratvam bubajte godini. Si se vratvam su umovo stari kraj. Vo blato milina. Mnogo je ubo. Jedna treva, uba. Jedni senki, bre, vratko debeli. Luđe, kukusakaš. Pleva, jedna surja luđe. Te puknal. Našiotim Markoanoga vo blato. I igraše site utakmici. Tua pa dva dušmaniti, tua moja izvava me dušata na ljubanci. Ja, demek ti ko centar na selata se trga za moderni, za prčlesti, najarnivo sveama. Pusta lopta trkalesta, ja. Ta vlegva tamo, kaj šosaka. Me razbra. Našite, ko dipulj. Vo crveni majici i vo beligašti. Negojte, vo šareni majici i sini gašti. Našite, so opinci po nekoja kopačka. Ljubanci so kopački gans novi, abi. Pusti je to. Eve, ovde sam slikan so Timo. Ovo kadro go čuvam kako hoćete. Mnogo ubav. Mnogo doteran bev. U blato odev doteran ko paun. Kostum, košulja uba, su zatiloci, gušnik, ramen, kožan, naraden su džamčinja, šo svete oku. I somantiljo vrace, ko ambasador, bre. Pljačkite, šo i Pulić na kadro to brato mi imaše pušteno od Amerika, ja. Pustinja to, nogu kašlam. Kaj bev? Eba ti umo da ti go jebam. Ljubanci. Vo blato grete so motori, so karoj, so zvonci. No sojte krenati, so nikogo ne zborva. Najšte, Stefo,
Носеше топан и со нео буаше кукушо може и не може. Такво мање во топан цял свет го проштав, не слушнав. И сега понекојаш ми се присторба кога го слушам. Ја, кога ми ропа зад врата. Ами, Борис, тој беше технички готимо. Место не овереше, вртеше ко пес околу игралиштето и советваше најште со која нога да мае по лаптата. Љубанци му фрља по некоја ладна, ама тој многу не му е баше. Која ќе свирнеше судијата, сите ние свирнатите, и јас бев од ними, и кревамев рацети и ја пеемев химната на Маркоанога. Уште се пее таа песна. Малку, а знам, ама ми е срам да пеа. Знам. Како беше, Маркоа нога, тим што има слога. Иако боси играме фудбал, затоа некој ќе плати. Играчите наши, кога ќе слушнеа химната, не пулеа кај мама. Све му се пулеше ко да е лопта. Љубанци не знаеа во која дупка да се пикне. Побелва во лицата и за 10 минути, за 10 минути ќе му вопнеме 3-4 гола. Бре, може и сега не ти лича на таков, ама во тоа време бев бетар од психолог. Кога ќе влезеше лоптата во голо на љубанци, знаев што се прави во душите на пусти комши. Коте, даскало. Убо човече за пулење вака, ама внотре скапано. А пули лоптата како влегва в гол и се бери ко гурмеше. Лоптата се тркаља, а тој се бери, се прави помало од неа и сетне ќе експлодира ко бумба. Сите му беа криви, пцуа све поред. Душата во носом му беше и ако го удрев салам, ќе требаше да ода затвор. Ме отруја кашлица. Да починам малку ако сакаш. Што кажува сега пред малу? За котата даскала. Донеа секојаш седеше Петре. Петре. Абе види, Петре беше домаќин човек, ама влегол врагу и во неа. Имаше на Јубо вино в село. На Јуба неста. На Јуба и волој од убо, пубо. Тој, кој ќе му кладеме в гол, не пцуваше. Пустио и гризеше нофтите. Крво и му тече од прстите. Ами, многу се умев за овој човек. И сега не може
da od sebeta nekoj raboti. Si beše domaćin, a futbalo mu beše boles. Ko mene, što vi beše boles. Petrejica negova. Jedno ženče, što da ti kaž vam, vo polinčeto, ne, tacko. Da ne me čuje strinati kočejica. Ne sluša. Stopati ja imam noseno sokaro po doktori. Ope ništa. Aha, će zabore. Jednaš nosev žito na vodenjicovo, ljubojno. Na juba vodenjici imaše Petre, ubo kod crkva. Vlegao vo dvoru i počnev da vikam: O Petre! Petre me! Braćo Petre! Izleze Petrejica. Sonce se nakaza na vrata. Majčinata. Beše brza ko vetar. Odmah go rastvari žito to. Mi kaza koja da dojda po brašnoti i trgna da si ojeva doma. Jas ko pes poneja. Da se najdavom uabet počnav da opitvam de ono, de ovo, ti rekov mi reći i a se bapnav doma. U boženče, čelik, ja nogu ubo. Pusti Petre, ostana sam. Sam da klet. Voda nema koji da mu daj. Selo. Site se plaše od mene. Sam bil bomb. No niko až ne sebijev. Mi beše strav da ne udr neko i doda zatvor. Site me znaje jako bomb amerikanski. Ne vele eno gočetku. Eno bombo, a mi... A tu Amerika ima fi restoran. Go Pittsburgh ima restoran. Go Držemev svedem braćet na gočejce moja. Od sabajle do večer u restoranu. U restoranu seda, a umo selo. Sekoja večer nasom go pulev blato, igralište to i Stefa topanđijata, kako ma potopano. Sevele, tamo bilo sve ispusteno, pojće ne igraje futbal, nema dečina. Igranki pojće ne praje, nema koji dadenca. Tatko i majka umre. Ja. Što ostane su restorano? I to je sjajde ko što sjajda site raboti. Se skaramev, sorta koji ko prodadomev restorano za ništopari. Od tamo so ženata od Chicago u jedna fabrika za železo. Vitkav cevki, dogi, ko pajpi. I vitkav cevki te i zajedno s onim i se svitka fijas, ko krljuk.
Gospo familija ne mi dade. Jeve sea. Ko gluvci z okočejice se tiskame porumojte. Striko ti Puliš ponekvaš i plači. Mi je žalj za tatka i za majka. Umre, a ne i vidov. Živi tebe. Zaboraj me i da plači me. V selo velea sam se pravil golemđija. Mnogo sam bil fudul. Mi pušvaše, brato, dolarčinje od Amerike i se trgav na golemo, site me pulja napreku. Teta Benka veleše neka sum loši, neubav čovjek. Nevek sum ličal na pesona Manovci. A Manovci ima jedan pes na tokav, koji će si spušteš od Sinđiro, mesto ne obereše. Ja. I jas taka žive, ko pes ispušten od Sinđiro. Fudul, sebičan, neubav. Abe vidi, vrtev dolarčinja vođe pojiti. Lesno mi beše. Majka Ćojna gradina da kopa, a jas i mere fuliciti samkav ko pusto gojdo. Ljudje to skapova vo siromaštija, a ja skupav karameli i šekerčinje i pijev tutun kupečki, ja taka veše. Ljudje to umira, se može, a se žene, a jas... Ja so gušni koji so kostumčeto sebe popotištata. I ko trgav za v Ameriki te trgnav ko za nas recelo. Ne ostav, majka, Da me zagrabi, da me baci, da ne mi go izvaljka kostumo. Pustina to. Vidi kaj je gočejica. Sigurno evo kičino to, ko da slušam ropanje. Slušaj. Se brzo ću umra. Mi vele, mašala, šuba boja imaš na lice to. Znam, mama, ću umra i to brzo. Kašlica mi je, će mi pomeni, vetar će mi pomeni. Mi teži nešto od ušata. Kamen mi je obese na srce to. Ako ne napravim ovo, neće moći da umram. Ke se moča nogu.
Че imam trot pojće pari. Cel vek istiskav i berev i ništa ne napraviv. Veko go pominav ko pes ispušten od sinđer. Tu je u Amerika mu pravi problemi na vratu. To i umre. Ime moje ne spomna. Ne. Tatko i majka umre, a selo pismo ne upisav i ne opitav kakvi si šopraje. A cel vek na gočejice i održev gzo, a od toplev za da ne nastini. Čina ne mi rodi. Ja opulice se. Opa. Puli. Ama, ne mama. Ti zemiš ovdje, parite. Rekov ti zemiš i gotovo. I ko ćeš još stari kraj, ko će još selo, će napraviš spomenik i na majke i na tatka, ubav od mermer. Ćeš vo blato, će platiš kosač da pokosi igralište to. Će kupiš darova i će napraviš novi stativi. Na dečinata v selo će mu kupiš futbal i dreso i sokopački. Ćojiš Ivo Ljubojno na groba na Petrejca. Će zapališ svešta i će ostaješ cvekina. Ja. Soparite što će ti ostane. Praj, što sakaš, kupi si kara ako sakaš. Ja. Ako te opita nekoj... koji ti dade parite, reći jedan čovjek, ako ti zaliči na čovjek,